Imfuyo ukaninzi apha iseyimeko yokuphila kwabantu ba njengoba sihlala apha ezilalini qho xa kusweleke umuntu apha elalini uzalana naye ungazalani naye funeka ukhuphe igusha yimeko yethu yokuphila. So kuyanyanzeleka ke ngoku into yoba xa siphila uphile unethango phofu nesidima sakho njengendoda ukuze kule lali ndikhahlelwe ngokuba ndinguphila ngenjongo kule lali ngamadoda kule lali kuba funeka ndibe nethango. Ithango ke apha funeka ibe lithango legusha indoda ibe nebhokhwe kuba ibhokhwe senza ngazo amasiko, ube nenkomo, inkomo senza ngazo amasiko siphinde siphilise ngazo inkomo. So imeko ke yezolimo ndingayithatha njengoba yimeko yenkcubeko yethu apha kodwa ngoku sesiyazi uba iyimeko yezoqoqosho. Yiyo le nto saye sadibana senza amaqumrhu ngamaqumrhu amafama asakhasayo. Norhulumente ke afika sincedise kudala wasakhela ishedi apha seyineminyaka emininzi loo shedi ekhoyo apha. Safundiswa indlela yokucheba igusha nendlela uboya obuhluzwa ngayo njalo njalo khona ukuze bufike uboya bunjalo. Sanikwa iinkunzi zeegusha ngurhulumente ukunyusa izinga lomhlambi wethu ube kumgangatho ofanelekileyo ingakumbi iigusha zoboya njalo njalo. So ngamathuba ke akhoyo avulelekileyo kakhulu. Sasiyiqhuba ke le nto kungekho nabantu sisaxhomekeke kumagosa extension officers zakwa-agriculture amane efika. Sebebaninzi ke ngoku abantwana abafundileyo kwezi ndawo befunde i-agriculture, uninzi lwabo bakhona apha bayakwazi uncedisa xa bekhona bacebise njalo njalo. So bubomi ndibuthanda kakhulu kwaye ke kuba siyazi iphondo lethu liphondo elinobutyebi obukhulu kwimeko yezolimo.